Neza na neza tugeze igihe cy'isaha 11 z'umuhingamo mu gisagara ca Bujumbura. Mwariko mwibaza ngo ahantu si Bujumbura raba ingene hasa ni Kings Conference, mwari mubizi ryarabayeho ariko riragarutse ubugira kandi ni tele realite y'umudeje igira kabiri ingo akabijya rero uyu mwaka abari mwiganwa n'abakenyezi gusa abazogenda rero baratogwa mu ntari mwimwe bazohiganirwa ikibanza ca mbere aho wa mbere azotsindira ba miliyoni atagira ukwangana. Rero kuri no ntambwe ya mbere mu munota umwe gusa mu masegonda 60 baraza gushikiriza imigambi yabo. Abatogwa nabo baraza kugira kandi amahirwe yo kubandanya mu bice bikurikira. Iki ni ikiganiro cacu kandi canyu mwagiteguriwe na Studio Ijambo igisata cyo kumenyesha makuru ca Set for Common Ground mu mugambi wayo tuyage ifashwe mugongo na USAID. Uyu nawe nyene n'umudeji waje biteguye bantu b'Imana, ariko rero nkuko mwayibonye mu ya mbere yaherutse bategerezwa kuronka abamantoro abantu babaherekeza bakabamanota bakabahanura kugira ngo barangure imigambi yabo. Umumantoro y'Ubujumbura rero muramuzi Claudette ngenda ndumwe yize ivyo kubaka, ariko rero ntivyamubujije kwiyungunganya mu bijanye n'imigambi, si byose vyamukundiye. Iyo message no umujene wese nombwira nti bahasi ukore bahasi utangure nta bwoba kuko iyo niyo defi ya mbere kandi uzomwitsa ni Lydia Mutekano. Mwumvise yuko mu mpande zose bimeze neza cyane, tugira tubazane turabe umana natwe rero dukurikirane ingene bavuga imigambi yabo mu munota uyu umwe. Dutangura rero kurinde Mizero Carmen Gloria. Yaja berewe yaja kayangana kandi rero afise ubuyi reka agira twemeze n'uwibwiwe. Mwiriwe neza Carmen, ubaye wa mbere yinjira hano nayo n'amahirwe yo kubimfura mu munota umwe ugerageze gutubwira uwo mugambi wawe. Murakoze. Hama nkabafise umugambi wo gukora ubuyi nise buryohe. Ndakora ubuyi bw'abana bagitangura gufungura kuva ku mezi 6 gushika ku mezi 9, hanyuma ngakora nubwo kuva ku mezi 9 kuduga. Ndamaze kumva aha mu gisagara bavuga ubundi buyi, numva shaka gutahura neza akarusho uzanye. Ubuyi bw'abana burimo ibintu bikeya, no kuvuga burimo ibigori, ingano, isoya n'amasaka n'ibiyoba. Ibintu bikeya kugira ngo umwana agitangura gufungura ntahere ku bintu byinshi. Ubu bw'abakuze nkaca nongeramwo uburo, umuceri na sezame. Hanyuma ubuyi bw'abana ntibarinda kubuyungurura nkuko abandi barinda kubuyungurura, jewe burayunguruye neza. Turagushimiye. Ndabashimiye na umugambi wawe ni mwiza. Kubona rero byo ushobora gukora umumama mufasoni niwo bagaburira abana, niwo bazi ibyo bakunda. Turaguteye intege n'ukuri, ni umugambi mwiza cyane. Urakoze. Yagenze neza cyane. Nabikunze gose. Yego. Wakoresheje umwanya neza. Yego nawakoresheje. Ubonye batagukari. Oya, ntibigeze bankarira. Bayaga neza cyane. N'impanuro bantekereye. Ukuri bimeze neza. Bizeye kuza gutora. Ndavyizeye. Sawa. Urakoze. Icyiza nuko amaze kubikora. Arashobora muri les 6 présélection. Bega Berize wewe ko atacazanye kigaragaza umugambi wiwe, ngira uri mu mutwe reka tumuha kanya. Umugambi wanje ni wo guproduiza biogaz. Twihweje ukuntu ibintu byo gucanisha ibiti, amakara, eka n'ibizuku, twaciye tuyumvira indi produit twosubiriza ivyo bintu abanyagihugu boshobora gukoresha mu guteka kandi itonona ibidukikije. Aha, birakomeye. None uramaze gutangura kubikora? Donc natanguye kuma experience mato imbere yuko ngira umugambi nyezina. Hama ayo ma experience narayagize ndi jenyene, amwe aragira échec. Ndiko ndumviriza ivyo uri kuravuga. Numva umenga uracari mu rugero bwo kwiyumvira ukuntu bizogenda.
uramaze kugira aka experience gatonya mugabo ivyo uvuga n'ibintu byo binini mugabo muri uyu mwanya mbona umengo uracakeneye kwinonosora ariko turaguteye intege cyane unonosora uzogaruke murakoze urakoze byagenze gute none biravye byari ibintu biryoshe nyene ikiganiro kiryoshe abantu bari akeyante hama mukaganira neza sawa ego ingerero twumvirize ukurikira mbega umugambi ugira muri iyo karato wowe umeze gute reka twumve serukiye societe impersonnelle Babundora Bit Farm umugambi wanje ni wo korora inkwavu nkazigwiza nkongera nkadandaza inyama nkadandaza n'inkwavu ku borozi nkaha agaciro n'ibintu byose biva ku rukwavu nk'amaganga y'urukwavu n'ifumbire ikomeye cyane ku barimyi nkakora n'ibirato bivuye mu rushato rw'urukwavu ayo maganga nayo ni urukwavu uba waracishije ahantu muri labo cyangwa urapfa gurekorta hama abantu bakagenda bakamija mu mirima oya hari ubushakashatsi bwakozwe litiro y'amaganga uyivanga na 10 litre y'amazi kugira ushobore gufumbira ushaka naho gupoma kugira udukoko tugende ufata litre y'amaganga ukayivanga na 5 litre z'amazi je rero ushaka kubona ibirato ndabikoreko ego ni echantillo je ico nshimye uraza umugambi wawe ico ndabishimiye nuko wafashe urukwavu ukagira ku ntumbero zago gose uyu mugambi tugumye ridi reka banza tubereka agakwavu karimo karimo nari bagiye kugazana turabe Nini tuzoronka akanyama turonke n'agasakoshi n'ibirato dutabira imirima nta kisigaye urakoze cyane gore iyo iragiye mugabo ndayibona imba gute none jewe ndanezerewe cyane kubona naje muri kino kibanza ndi mudeje nindagushigikiye jewe ndishigikiye ibikorwa byanjye nivyo bya tumwe ngira ingufu byo kuza ngaho ariko n'uyu muntu umwe naragushigikiye ubu turi kumwe Generoza arahetse ariko ntibimubuza gusigura umugambi wiwe kandi ariko aranawugendana reka tumuha akanya urakomeye yego ndakomeye cyane n'ikibondo cyawe yego bebe entrepreneur ntibamusiga mu migambi yego tuyagire ku mugambi wawe yego twebwe rero tumaze kubona abakenyezi muri komine Mugina hamaze kuba igwirirana ry'abana benshi hama niho twaca tuvuga tuti none ko mbona inzara ikiguma itera mu muryango kandi n'ubukene bugaca bwinjira hagaca hadukaho n'ibigwara biturutse ku gufungura nabi twaciye tuje hamwe turi nk'abakenyezi bashika 25 niho twaciye tubona yuko ikizinu ari ingirakamaro aha narabikoze aha rero byagomba byame je ndabona ko waje nk'inyishu urumva uragwanya inzara uragwanya ingwara ziva kuri za kwashi uraguma hafi murakoze cyane turabishimye yego biragenze neza cyane yego ndayaza umugambi sigaje kubona inyishu y'umugambi wanje neza cyane reka naho ntogumamo ndumudeje ngoma ndumudeje urazi ikindi rero ndakubwire ifoko gushika ubu turi muri agroalimentaire agribusiness agroalimentaire kameme naho Burundi dukeneye kujya neza reka turahabe n'indi migambi tuyitondere nayo wumva ukwiyumva gute natogwe nazigize amahirwe yo gutogwa zobandanya umugambi wanje ndashobora gutogwa no mu ngiti mudeje zokurikira Eliakol ni umwana akiri muto ariko kandi ngo ivyoza kare afise umugambi reka twumvize n'ingene awusigura hama nkaba ndi umuhinguzi nkongera nkadandaza amavuta y'ivoka mu bisanzwe n'amavoka ahiye
hama ndayanikiye aruma, hama iyo yumye ca ndayashira mu gatambara, hama nkaza ndakanya, niho haca havamwo aya mavuta. Ni ndakubaza umaze watanguje umutahe ungana gute, umaze kunguka yangana gute, umugambi ufise intumbero uri kuraraba y'uruja ni hehe? Natanguje amahera 5,000. 5,000. Ubu amahera mfise ni 36. Nayo washize mu kurangura amavoka? Ego niyo naranguje amavoka yo 36. Aya noye ndayadandaje yose azoba ari 88,000. Okay, bimaze igihe kingana gute? Ndamaze amezi 4 ubikora. Uwo mugambi urunguka gose. uraguma hafi. Murakoze. ubandanye n'imigano ubucu bitwa mute? Bandanije urumva n'umugambi wanje ubukuze. Nawe ubucukura? Tukuvuje amahirwe. Murakoze. Sawa. Uyu mwana afise ntafyina, reka tubandanye. Nibaza nko muri finale ko bazamenyekeje kandi cyane ko ndoshikira. Urumva neza kuzoshikaje? Cyane gose najenje. Ronka ibintu. Fiora yaberewe n'umunyamugamba agira 6 muri 12 ashobora kubemetse. Hama nkaba nkora umwuga wo kujisha ibirato nkuko mubibona ngaha naje ndabizanye, nkaca nkora n'utundi bijanye cyane ku bantu bakunda gushaza. Murabona naje nambaye amahereni ako mizosi, ako ku maboko, ku maguru ho urumva nashatse kujanishwa ndabishaka. Niwo mugabo wanje dusanzwe dukoresha izi nyuzi mubona, inyuzi bakoresha mu kuroba. Ni inyuzi ziba zikomeye cyane ku buryo udakoresheje umucano ntushobora guca runo runyuzi. Urakoze Fiora. Ego. Ndabona umugambi wawe umengura amazigihe 2016. Ego. Udandaza ivyo birato. Ego. Ntunibigurishiriza he ko tutari bwabibone? Abakiriya bacu n'abakiriya benshi usanga bagendera mu modoka. Urumva n'abantu bakunda gushaza cyane kandi ukaba ufise n'isuku. Ufise abakozi babikora? Gushika ubu twese hamwe turi abantu 8. Muri abo 8 harimo abagore bangahe? Abagore turi 6. Umugabo umwe ajeje marketing, umuhungu umwe ajeje marketing, n'undi aza akora ibintu vy'amatalo. Sinabandi bose n'abagore je nkoresha. Turaza gusubiramo kuvyiga ivyo mugambi wawe, dusubire tushire mu mwiherero turabe. Ewe Asya we, umugambi mwikarato. Reka tukumvirize. Kandi zigenda ndazisubizeyo. Niziguruka. Ikagurukiraga twiruka twese. Umugambi wanje no korora inkoko. Igituma niyumviriye korora inkoko kuva kera narazikunda cyane. Rero nkavuga ati mu kwiteza imbere numva no korora inkoko. Amwe zogwara ko numva iyo zigwaye zihonera rimwe na rimwe. Risque yawe uyibona gute canke woyijera gute? Kuko umenga uhomvye urahomba kabisa. Uhomvye urahomvye gusa kenshi bw'iruhombe ntubuzikurikirana neza nyene. Ni kuvuga inkoko warinze ubona ko igwaye ucu yizora ntuyigumiza mu zindi. Numva umenga wogenda ukabandanya ukawiga kugira ushiremwo akantu kakabijya nyene kerekana ko harimwo umukobwa w'ubwenge. Urabandanya ukora uvyige muga muri ndumudeje ya kabiri nturi selection. Murakoze. Naco tutazobona muri no higanwa. Ninete aratuyagira ivyiwe. Ego umugambi wanje niwo koza inzu zivuye mu mashantier. Hanyuma ibindi dukora turoza amapisine. Kindi naco dukora turacapa amajarda tukayatera tukayakurikirana. Hanyuma ikindi naco dukora turamenyereza barya bakora mu machambre mu hoteli babita aba femme de chambre. Hanyuma ikindi naco dukora nuko turadandaza n'ibikoresho byo koza amatoilette n'amapisine. Numva kabisa uri multi service. None kumengo biracari uruvange rw'amaproje. Oya, so uruvange rw'amaproje ahubwo ni proje iri hamwe na hamwe mu vyerekeye isuku. Wewe akabijya kawe naka. Ikintu ca mbere cyo notangura kuvuga umugambi na wiyumviriye kuko nabibaye nko muri experience nabikoreyemo
byaranciye ko na jewe ndazi yuko hariho akandi kantu ko kubiryobora gategezwa kubaho. Mbere yuko twiyumvira ikintu kinini cyane reka dutangure twiyumvira ikintu gito twikore neza hamwe umuntu wese afise chance yavuga ati jewe umuntu wenyene nshobora guhamagara ni net nashike ngaha nkorera. Urakoze. Je ndabona ko umugambi wawize kandi naravye amapaje arimo y'ibiharuro kuri ico kintu kimwe kimwe ukora. Je ndabona ko bizogufasha kugira ngo uyegeranye utore ico uteza imbere muri ivyo hamushoboye gufatanye n'intumbero utore ikintu kimwe nyene wumva uzi neza hamukibandanye neza. Aho tutagufasha ubu bandanya ukora umugambi nta nkeka kuzobishikaka. Nukuri wakoze cyane. Ni sawa. Ego. Nta kintu gishasha cakubere gishasha. Cyambere gishasha ngira nuko yari watashoboye gutara ko murashobora gukora ama projet menshi en même temps. Donc ni projet ifite ama service menshi. Bagomba kumpanira yuko no banza nkaye bazimwe canke hareka zindi mugaje mbona yuko zose nozikora zose kubera ndumva ndiko ndazikora neza. Multi service umwete ni woraba. Ego vraiment wamufasha kitora. Ego akeneye kusubiza hasi akitora kiyegeranya. Mbega udusharizo twiza we Arclene rero agira dusharize mu mugambi wiwe tumwumvirize. Mbona ufise utuntu twiza tubanguke tuguha umunota umwe utubwire udupresente umugambi wawe. Nitwa Arclene Hashimiye Aturagiye nkaba nserukira ishirahamwe Jeunesse au service d'un Burundi meilleur. Buterere ni zone yo muri commune Ntahangwa muri province ya Bujumbura Meri. Iyo zone ikaba ifise kimwe mu bibanza basesamwo imicafu. Imiryango yo muri ako karere yabangamiwe n'imicafu itabora bita plastiki mu kinyamazuru. Kugira dukemura ico kibazo twahisemwo guterera mu gukingira ibidukikije tubicishije muri ico bita mu Gifaransa le recyclage valorisant. Urakoze. None uravuze ko mukorera mu buterere mugatora amadeshe cyane cyane y'ama plastike. Muri ivyo vyose hagati harimo plastike. Ego iyi ni plastike. Ibi ni ama plastike nayo n'ama plastike indani n'ama plastike amabuteye agevamwo amazi tugerageza gushira ko ikindi kintu kugira bishobore kugira agaciro. Jean nico navuze recyclage valorisant. Tureka tumushe mu mwiherero. Ego. Mbega utu ducupa afise turimwo iki? Imiti canke? Ewe Nadia gira kutubwira. Projet yanje ni yo gukora amasabuni n'amavuta bituma umuntu agarukana umubiri wiwe wa kera ku bantu batanguye kwisiga y'amavuta ahindura uruhu kuko muri ayo mavuta hari ibintu byinshi byonona umubiri. Rero aya mavuta yanje n'isabuni ni ibintu bikozwe mu bintu kama nk'aya rimwo ntuze nigelo. Nigel urayironka ino? Ego iraboneka izimvye mugabo irahari. Iri importé. Importation iba yintu yama nigel. Hanyuma hari ukuntu nyene tuyakora hama tugakoresha ama huile végétale. Hama tugakoresha icitwa macérat huileux. Burya urashobora kuvanga ibintu naturel mugo ugasanga wakoze produit ishobora kugirira nabi umuntu. Hari laboratoire uregera canke novuga ko ni intambwe ntaratera cyane bivanye nuko je bwa mbere nkibikora byari ivyo wanje. Mu nyuma niho nabonye ko nabandi badamu n'abakobwa babikeneye kugira ngo bashobore guhagarika konona umubiri wabo. Reka gende anonosore gatoyi aheraheze no kuvyiga bishobore no gupimwa kugira kwera ikintu kija ku mubiri w'umuntu burya kiragoye ariko ni vyiza cane. Ariko ubu dushimye kwanza kukurindiriza gatoyi. Urakoze cyane. Urakoze. Gutega tubwire twiki tutari kutumviritse. Baranyifurije kubandanya niga. Urakoze cyane. Nuko reka tubandanye turabingene biriko biragenda. Ubona neza yuko bose bararyohewe, bose barashima. Yaba uri karavamo canke uri karabandanya, bose bameze neza. Abashariza bobo ntibari hake ariko babitandukanya mu kubivugwa. Nkaba ndongo ishirahamwe gitwa Hyacinth Art House rijejwe kurandura no guhingura icatsi cimeza Jacinthe do mu kirundi bacita irebe.
ego hama uwo mugambi twawiyumvire kuko twari tumaze kumva yuko ico catsi ari kibi ku biyaga hani iwacu kibangamiye cane cane Tanganyika hama dusanga barakijisha twumva tuwo mugambi ukingira ibidukikije uwo mugambi ushobora gufasha guteza imbere abana bari abahinga cane cane abakenyezi hama ukatwinjiriza akanoti reka tuwutangure ngo twereke ukuntu kameze ego ndabazanire hiyo none ico dusenga twese nuko iryo rebe ryovaho ku mazi ya Tanganyika nico twifuza nivyahona wowe uzocugira gute rero mu gihe cohona nyene kigahona jewe bari umunezero ariko urumva hariho n'ubundi buryo bwo kukirima mu mabasa naho ufata imifuko bijya bihema birimwo amazi kujya borora amafi ugatamwo Jacinthe igwirirana kwa kundi ni gake turonka bigeme bakorera muri iyo domaine nyene ya protection de l'environnement kandi murabo gushigikira nivyo yego ariko reka uravye n'indi migambi twagiye twumvirije ngaha turabona ko vyiza twokureka ukawiga ukabinonosora cane ubandanye turakwiteza umwaka uza urumva je bambwiye ngo umugambi wanje ngo manze ngende ndawagure ngo karacari gatoya nzogaruke ngo murinde umudeje ya gatatu none uriteguye ko uzoba waramaze kuduga washangiye gushaka umurimbo ukomeye sawa sawa murakoze Menedora aja abize byinshi no ku mutwe yashizeko ngira bijanye n'umugambi wiwe tumwumvirize ku mazina nitwa Menedora ndayikengurukiye ndi umujishi akoresha ibyatsi kama n'ibitari kama iyo bikenewe hanyuma nkabasanzwe ndi muri koperative faire plus pour avoir plus ndi umukozi wa leta ariko nyuma y'akazi ka leta navuze nti ivyo kuba umurebwe bihagarare weekend sintumwanya no kuja kurondera ibikoresho no gukurikirana amakomande dufise ego umukenyezi w'umurundi kazi nterakwiye kurera amaboko nterakwiye kumenya yuko ijya mpana afise naho yibaza ngo tugenegene sakagenegene ndabivugiye ngaha n'ubundi kugisasa tugenegene n'umugambi mwiza n'umwuga mwiza urimwo amahera menshi cyane rero wewe urafise intumbero urafise ahantu ushaka gushika cyane gose ubu nyene tuguhaye aya mahera muri ko murahiganirwa wumva wo cukora iki intumbero ya mbere niyo kubona turiko turagwanya ubukene umuntu wa wose uronka icifungura umufuko ufise ifaranga ariko nanje kubw'umwihariko nanje ndakeneye yuko mva ahantu nkagera ahantu uyu mugambi tuwushire mu mwiherero urakoze Menedora ego murakoze namwe tugufashe ndabira n'ukuri amamwe namwe ngo rero ngo ntibafise imigambi yo bazobatangaza en fait je ndakunda numva umenga dukeneye des choses ziri plus innovant uyu unya ari muri nta innovation mbona umenga arimo c'est dans numva umenga c'est pas même Carmen ni ibintu bimaze gukora mugabo c'est pas aussi vulgarisé asha bariko baratanga amanota bigira bidadanuke abashizwe mu mwiherero ngabo baragarutse karibu kumengo mwatinye twanezerewe cyane no kubumviriza kandi amaproje yanyu twasanze ivy'ukuri arimo ubuhinga n'ubushakashatsi mwese murabo gutera imbere mugabo ari ukuntu mwarushanijwe Arlene egera imbere bakubone karibu Menedora mwongera amashi bashe mwikomera amashi nawe murakoze ijoro ryiza ko mugarutse dufatike abatowe babiri bazobandanya muri murakoze cyane mwihangane no kuri tuzosubira biza bimeze neza cyane
sawa sawa reka tubandanye nuko rero muvyibuke hari abari baronse amahirwe yo gutorwa mu ba mbere abo nabo ni Bora hamwe na Generoza muje ngaho imbere yacu tubabone neza uko muri bane tugiye kugumana nk'abanyamigambi b'abakenyezi bacaguwe hano i Bujumbura muzokorana na jewe Madame Claudette comme mentor kugira ngo twitegure neza tuzohiganwa n'abandi bavuye hagati mu gihugu abavuye Igitega abavuye Muyinga bazoza muhiganwe nabo muri mwebwe ndizeye ko habwirizwa kuvamwo ubutwara agashima reka nabigiye kifiteri reka na voilà yana bagiye kifiteri ego cyane nkuko mweko muradukurikirana mwabonye ko ibintu byari bimeze neza cyane ngaba rero muri babandi benshi baza ngaha bari kubatubwira imigambi yabo mwabonye neza yuko bamaboko igihumbi nibigiye koroha kuko tugiye rero guhiganwa nkuko babivuze mu ntara ya Gitega tuzocayo duci Muyinga batwemeze nabo nyine badukumbagaze hasi ndakubwije kuri iri higanwa indumudeje rizoba rikomeye kurayiye nuko rero tubahe gahunda yo mu gice gikurikira twagiye mu kindi gice gikurikira tugira ati bye bye ubundi umudeje indoto zanje jewe narazishitse ko umviye message nimufise imigambi ntiburi kigufasha ko never give up ndanyutegura